Keterubah iya datai ke gereja Christ Baptist. Uji angkat jari. First time, first time coming to Christ Baptist Church. Ya, beri tepik jari ngagai sida iya. Ya. Jadi diatu aku ka ngelalu ke Mister Mark. Okay, Mister Mark. Ya, nama nya, ya ukai Mat Saleh. Ha. Kita boleh berjaku bahasa Melayu enggau iya. Ya orang Malaysia. Gamal dia baka Mat Saleh. Okay. Thank you Mister Mark. Okay. Udah nya iya dibai oleh menyadi kitai Pastor Biju. Pastor Biju. Tok Pastor Biju tepik jari ngagai iya ya. Okay, jadi sida iya bisi program ba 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 Kuching ditu. Udah nya kitai ka ngelalu ke penatai mega tok baru iya orang putih lah Ahmad Salleh. Jadi iya datai ditu mewakili sida kapal Doulos. Doulos kapal ke bai buku nya. Jadi with this I would like to ask our brother Mister Tim, brother Tim, okay. Uh, so ia lagi ka promote uh, uh, ke uh, nama nya kapal Doulos ti uh, berjual bukunya. Uh, jadi ia deka uh, madah lagi nama tuju ia datai ditu. Jadi ngau nya ku ka start ngau jako gerah kitai. So keterubah ia sekali kitai bisi uh, Ecumenical Prayer Service iya nya besampi ber, uh, begempung enggau uh, gereja-gereja bukai iya nya uh, 18 hari bulan Julai jam 7.30 ba Ecumenical Worship Center, uh, Christian Ecumenical Worship Center ba Jalai Stampin dia, endur tempat kitai ke ngaga gempuru besai. Uh, jadi uh, ku meransang bala kita datai ke program tu iya nya 18 Julai 2024 jam 7.30 lemai. Endur parking mayuh jadi kita ulih datai ke diri uh, untuk uh, program tu. Next. Udah nya uh, 22 hari bulan Julai, iya nya hari Satu tu, uh, next week, maya kita nyambut Hari Sarawak Merdeka, iya nya ba Good News Fellowship kita bisi Combined Churches Prayer. Uh. Uh, jadi tu in conjunction bersempena Sarawak Day ataupun Hari Sarawak Merdeka. Tu diorganize oleh Sidak Kuching Minister Fellowship. Uh, jadi uh, meransang bala kita datai ya hari jam 8 ke jam 10. Tu ba Good News Fellowship uh, ba Green Height din. Okay. Next. Okay, tu nuju bala apai indai. Gereja bisi nyedia ke bilik nembiak ah, uh, miet ba belakang tu. Uh, jadi ti kita bisi uh, nembiak miet atau uh, jadi gereja kita bisi nyedia ke namanya bilik tu ataupun bilik baby room tu kena kita uh, bertukar kelampin, nyusu ke anak sebagainya. Okay. Okay, next kita bisi uh, gempuru bersampi ngau house group. Jadi gempuru bersampi tu digagak setiap lemai hari tiga jam 8 malam. Ada semua bala kita di peransang ngau. Lalu kita megak bisi uh, gempuru house group. Eh. Jadi gempuru house group tu digagak selalu ya lemai hari lima. Jadi nanti bisi bala kita ti uh, bedau bisi house group lagi kita tahu bertanya ngau uh, raban gereja, pak dini nur kita diau, uh, dia meh selalu ya bisi uh, house group eh. House group ketua house group. Next. Ada lagi ah? Okey, ini aja. Jadi ngau tu aku minta kita berdiri, kita ke uh, pun ke gempuru kita. Shirabaka shirabashandara shirabasanda. Oh Tuhan, kami ngangau ke hadirat Nuan. Oh Roh Kudus, turun Roh Kudus, urapi kami. Ngawan ti baru, minyak ti baru, ngangau ke hadirat Nuan. Tuhan. Shirabaka shirabashandara. Haleluya Tuhan apai kami di surga. Terima kasih Tuhan pemanah nuan saritu. Tidak beri kami hari ti baru. Hari kena kami ngerami. Laban kami nemu saritu kami dekat bertemu ngau nuan Tuhan. Dalam roh ngau kebenaran. Terima kasih Tuhan pemanah nuan dalam penghidup kami. Setiap berkat, setiap pengerai, setiap utai ti diberi dengan kami. Kami ngucap syukur ngau berterima kasih dengan nuan Tuhan. Nama hari kami gawak Tuhan. Enam hari kami bekereja tu. Tang sehari tu, hari ketujuh, hari Sabat tu, kami deka ngemuliaka Nuan Tuhan, lalu kami deka nataika ukai semina tubuh kami, tang roh kami, O Tuhan ti Pemadu Tinggi. Kami rinduka Nuan. Lalu pagi tu Tuhan, kami deka fokus ngagai Nuan siku aja. Kami besampi Tuhan, kami nyerahka gempuru kami pagi tu. Ari pun datai ke pengujung iya, awakka Roh Nuan bisi enggau kami. Awakka Nuan merekatka setiap pelayanan ba gereja kami pagi tu Tuhan. Awakka Nuan merekatka setiap leka jaku Nuan ti ka didinga kami Tuhan. Lalu awakka Nuan mega Tuhan ngelindung ngayung jaga kami Tuhan. Awakka sepemanjai gempuru tu Tuhan, Roh Kudus Nuan ngemenuhka kami Tuhan. Lalu kami deka nyerahka lagu puji sembah kami ba jari Nuan. Awakka lagu puji sembah kami tu Tuhan, jadika sampi kami, madahka pengerindu kami ngagai Nuan Tuhan, ngan madahka beterima kasih kami ngagai Nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Kami ngangauka Roh Kudus Nuan mengurapi setiap iku kami. Awakka mujizat Nuan terjadi Tuhan. Enti bisi bala kami ti sakit Tuhan, Nuan deka ngeraika iya Tuhan. Enti bisi bala kami ti bai emba ti berat Tuhan, oh Nuan deka ngerindangka sida iya Tuhan. Roh Kudus Nuan Tuhan, Shalom, damai sejahtera, sukacita Nuan Tuhan, oh deka ngemenuhka setiap kami Tuhan. Laban kami nemu Tuhan, kami nyembah Tuhan ti idup, Tuhan ti berkuasa, nadai Tuhan bukai semina Tuhan ti dikelala kami dalam nama Nuan Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Oh Tuhan, kami rindu ke Nuan. Sepemanjai pengidup kami, kami deka nyerahka pengidup kami ngagai Nuan siku aja. Terpuji meh nama Nuan Tuhan. Besai meh kuasa Nuan Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami semua dah besampi. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Ya. Puji Tuhan. Endang amai menyadi ko menyadi kitai benda kebin ya. Kemari kitai besukan tiap iku ngatai ke pedih tubuh ngatai ke lelak. Tang pagi tu kitai datai ngagai Tuhan, kitai besemangat ya datai ngagai Tuhan. Laban Tuhan meh nyadi kekuatan meri pengering ngagai tiap iku kitai ya. Amin. Dalam kitai muji Tuhan. Tuhanlah kekuatanku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara dan kota perlindungan Tuhanlah Tuhanlah kekuatan dan mazmurku Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara dan kota perlindungan Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Namun kasih setiamu Tak pergi dariku Haleluya Tuhanlah kekuatan kitai Amen. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara dan. Gunung-gunung beranjak Namun kasih setiamu Tak pergi dariku Haleluya Tuhan lah kekuatan tiap iku kitai. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara dan kota perlindungan Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Namun kasih setiamu Tak pergi dariku Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Namun kasih setiamu Tak pergi dariku Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Namun kasih setiamu Tak pergi dariku Kasih setiamu Tak pergi dariku Kasih setiamu Tak pergi dariku Haleluya Terima kasih Tuhan Angkat kangau ke nama Tuhan Jesus Angkat kangau ke nama Jesus Aram pada kekuasaan Kita ngasuh sitan bergetar Ngalah semua tipu yang Engkau kuasa namanya Nama Jesus yang berbukti kuat Nama Jesus bentengku bukti teguh Nama Jesus ngalahkan semua musuh Nama Jesus atas semua ya Ya angkat kangau ke nama Tuhan Kangau ke nama Jesus Arah pada kekuasaan Kita ngasuh sitan bergetar Ngalah semua tipu ya Engkau kuasa namanya Nama Jesus yang berbukti kuat Nama Jesus bentengku bukti teguh Nama Jesus atas semua Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus Nama Jesus yang berbukti kuat Nama Jesus bentengku bukti teguh Nama Jesus ngalahkan semua musuh Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus atas semua ya Nama Jesus atas semua ya Haleluya Terima kasih Tuhan Nama Jesus yang pemuti kuat Nama Jesus bentengku bukti teguh. Nama Jesus ngalahka semua musuh. Nama Jesus atas semua ya. Nama Jesus. Nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku bukti teguh. Nama Jesus ngalahka semua musuh. Nama Jesus atas semua ya. Nama Jesus atas semua ya. Nama Jesus atas semua ya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Nama Jesus ari atas semua nama. Nama Tuhan ti patut disembah. Terima kasih Tuhan. Kami nemu Jesus. Nuan meh kekuatan kami. Nuan meh pengering kami Jesus. Semuanya Tuhan, nuan ti endur kami bepanggai. Endur kami belempai Jesus. Terima kasih Tuhan. Engkaulah kekuatanku. Haleluya. Engkaulah kekuatanku. Tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Engkaulah kekuatan kami Tuhan. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Terima kasih Tuhan. Jesus, terima kasih Tuhan. Nuan meh kekuatan kami Jesus. Nuan meh sumber kekuatan kami apai. Nuan ti pengering ba pengidup kami Jesus. Awakka nama Nuan aja Tuhan dimuliakan. Awakka nama Nuan aja Jesus ditinggika. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Ninggika Nuan Tuhan lebih ari langit, pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya. Ningika Nuan Tuhan lebih ari langit, pemesai Nuan Tuhan lebih ari dunya. Ya, ku beri puji. Ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh pemesai nuan Tuhan. Pemesai nuan Jesus. Peninggi nuan Jesus lebih ari semua dunya. Lebih ari semua utai ti bi dunya tu apai. Oh terima kasih Tuhan. Awak ke nama nuan aja dimuliakan. Awak ke nama nuan aja Jesus ke ditinggi ke apai. Terima kasih. Dimuliakan. Terima. Dimuliakan. Ditinggikan Jesus Tuhan Tuhan Rajaku Di merintah Ti bekuasa Jesus Tuhan Tuhan Rajaku dimuliakan dimuliakan Ditinggikan Jesus Tuhan Tuhan Rajaku Dimerintah Diberkuasa Jesus Tuhan Tuhan Raja dimuliakan dimuliakan ditinggikan Jesus Yes. Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Tuhan meh Raja. Yesus Tuhan. Hallelujah. Rabbi. Hallelujah. Oh, kita ngangkat ke lagu puji itu sekalian. Yes, Lord. Kita nyembah Raja. Yesus Tuhan. Yes. Yesus Tuhan. Haleluya Jesus terima kasih Tuhan. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka besugang. Aku ka besugang. Nyembah ya siku belama-lama ya. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka besugang. Aku ka besugang. Nyembah ya siku belama-lamanya. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka besugang. Aku ka besugang. Nyembah ya siku. Aku ka besugang. Aku ka besugang. Nyembah ya siku. Yes, yes. Hallelujah. Amen, Jesus. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Nuan meh raja kami. Belama-lama ya Nuan jadi raja apa hidup kami. Belama-lama ya kami nyembah Nuan baktata Nuan ti Maha Kudus. Belama-lama ya kami oh Tuhan ngemesai ke nama Nuan. Jalai pagi tu kami gagal datai ngagai hadirat Tuhan. Kami gagal datai ngagai rumah sembiang Tuhan. Kami gagal meri terima kasih ngagai Tuhan. Laban Tuhan Allah Ta'ala ti cukup yang mana sebab penghidup kami. Tuhan terima kasih pagi itu. Terima kasih Tuhan. Dalam kita nyembah memuji Tuhan. Kita dekat nginjuk piring pemeri pemadu yang mana sebagai Allah Ta'ala. Beri puji ngagai ya. Beri basa ngagai ya. Beri terima kasih ngagai ya pagi itu. Haleluya. Kita berlagu-lagu. Lalu kita Haleluya. nginjuk ke piring Hati ku pemeri. amat gagah. Ya, aram kita muji Tuhan. Ya. Kita datang ngagai Tuhan, mai ati ti gagah. Ati ku amat gagah datang ngagai Tuhan. Amat gagah, gagah kau Tuhan Jesus. Laban Tuhan selalu semaku. Hatiku amat gagah, gagah kau Tuhan Jesus. Tegal Tuhan panganku meruan. Ku angkat jari kananku, ku angkat jari kibaku, ku nyembah Tuhan Tuhan kemenanganku. Ku rindu ke Tuhan Yesus, tegal dia rindu ke aku. Ku nyembah Tuhan Tuhan sepanjang umurku. Hatiku amat gagah, hatiku amat gagah, gagah kau Tuhan Jesus. Laban Tuhan selalu semaku. Hatiku amat gagah, gagah kau Tuhan Jesus. Tegal Tuhan panganku meruan. Ku angkat jari kananku, Ku angkat jari kibaku Ku nyembah Nuan Tuhan Ngau pengabis ati Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah Nuan Tuhan Sepanjai umurku Ku angkat Ku angkat jari kananku Ku angkat jari kibaku Ku nyembah Nuan Tuhan Ngau pengabis ati Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah Nuan Tuhan Sepanjai umurku Ku angkat jariku Ku angkat jari kananku Ku angkat jari kibaku Ku nyembah Nuan Tuhan Ngau pengabis ati Ku rindu ke Tuhan Jesus Tegal Iya rindu ke aku Ku nyembah Nuan Tuhan Sepanjai umurku Ku nyembah Nuan Tuhan Sepanjai umurku Ku nyembah Nuan Tuhan Sepanjai umurku Yes, Lord. Yes, hallelujah. Hallelujah. Okay. Aram kita ngangkat ke jari ya Tuhan. Dan raise our hand. Apai kami di serga terima kasih pagi tu. Agai semua piring pemeri ti dinjuk kami ngagai rumah sembiang Nuan. Kami percaya Tuhan lebuh kami berterima kasih ngagai pemanas Nuan. Nuan muka pintu serga, nuang ke mayuh berkat ti berlimpah-limpah, ti segar, ti ngelui gi ari ti ulih dipegai kami. Nya alai kami bebasa ke Nuan. Ke semua utai tu dah dikerja Nuan dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan. Nuan meh Allah ti nemu semua utai. Lalu semua tu kami kena ngerembai, ngelekai, lalu ngemesai ke perintah Nuan ba dunia tu. Terima kasih Tuhan. Perintah Nuan mansang ngelekai. Lalu mayuh orang ngelala Nuan. Ketegal nembiak Nuan rindu. Ngenjuk piring pemeri ke Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada bersampi. So nyebut. Amen. Okay, terima kasih kita duduk alok. Let's be seated. Yes. Lalu ngutuk juga kita ngangau ke bala children church. Kalau anak-anak kita ke belajar tadi kemua kita dulu. Oh. Ya. Bawa kan. Okey. Ya. Come, come. Okey, bala anak-anak, bala apai indai, baik kita, baik anak kita kemua kita. Jadi kami sampai ke sidak ya pagi tu. Sebedau sidak yang ngagai ya. Children Church. Hallelujah. Kita kita semak je nak. Okey. Okey, semak-semak ke. Hallelujah. Aram kita ngangkat jari ke sidak ya. Tuhan apai kami di serga, kami nyerah ke semua bala anak-anak kami tu. Ngagai jari nuan ti pemaduk ia berkuasa. Nuan megai penghidup sidak yang ngolikun. Lebuh sidak yang mansang besai, kami bersampi, bukan sidak mansang dari segi tubuh aja. Tang sidak mansang dari segi penghidup rohani sidak ya. Tidak makin berpenemu, tidak makin rindu ke Tuhan. Nadai kuasa bukai oleh ngerampas pengerindu sidak yang ngagai Allah Ta'ala. Nyalai Tuhan guna anak kami tu. Kena mulia ngemesai ke nama Nuan. Sepemanjai umur penghidup sidak ya. Lalu apa indai sidak jadi keberkat sidak ya. Tidak ngasuh oh, hati orang temegah ketegal nama Jesus sebab penghidup ya. Tuhan pagi tu. Lebuh sidak yang ninga jakuk Nuan. Oh, belajar buat children church. Lak ke sidak ninu rindu lalu Tuhan. Nuan mencurahkan roh kudus Nuan nengah anak-anak kami. Beri penemu dalam ngagai semua pengajar pengajar sidaya. Beri pengerindu tidak tayar rinduan. Kena membentuk karakter anak-anak kami itu. Terima kasih berkat semua bala paindai tengah dah ke sidaya. Dalam nama Jesus kita semua dah bersampi semua nyebut. Amin. Ya, terima kasih. Selamat bes, beribadah sembiang ngagai anak-anak kita ngagai Children Church. Haleluya. Okey. Alai CBC orang kedara, orang kebujang, laki bini, beranak bertesak mayu agi kena diarin. Okey. Jadi pagi tu kita bisa menjadi kita hari Doulos Hope. Oh, ya dekat agak promosi ke kepada Doulos ke datai ba menua kita Kuching tu. Kau nak bertanggung lagi, dah pada adu, I would like invite Mr. Tim come forward kalau gagap presentation. Okay. Thank you very much. And good morning, church. Selamat pagi. It's great to be in the house of the Lord with you today. Gaga mai ba rumah Tuhan begulai dengan kita semua. My name is Tim and I'm coming from Germany. Nama ya Tim, ya datang dari Jerman. Terima kasih. And I'm glad to announce that Doulos Hope is coming to Kuching by the beginning of August. Praise the Lord. Aku gaga mai kemadah dengan kita Doulos Hope dekat datang dengan Kuching. How many of you have ever heard of Doulos Hope? Berapa Can ikut you kita raise your kala hand? ninga pasal Doulos Hope? Oh, wow. That's a lot. Oh, mayo ma. I'm very glad. But for those who maybe don't know what it is about, we will show a short video clip. Engkau bisi sekedar itu nak nemu nama utai Doulos Hope dan kami dekat mantai ke siti video. And then I will share more details about the visit. Udahnya aku dekat berkongsi mayo gi detail pasal saya. Enjoy. So Doulos Hope, as you could see on the video, is quite a special ministry. Doulos Hope siti pelayanan te istimewa. Because we are not set and fixed to one point, Kita one area, kami ukai dia obat siti siti Noraja. but we are a ship that travels all around the world. Dan kami siti kapal te berjalan ba menuk semua dunia tu. Doulos Hope has a floating bookshop on board. Jadi Doulos Hope bisi siti kedai buku ba atas kapal ya. And we coming to Kuching from the 2nd till the 20th of August and open for the public. Jadi ba maya kami ba Kuching dua ngagai dua hari bulan ngagai 28 hari bulan Ogos bulan 8 ila nya terbuka ngagai semua. You'll be able to come on board and visit the book fair and buy books, Nong le datang ngagai kapal beli buku. but also experience our coffee shop on board the ship Kami megak bisi kedai kopi ba atas kapalnya. and meet our 100 crew members from over 35 different countries. Lalu bertemu dengan semua crew member kita, kami hari 135 itik negara. Yes, and everyone on board has given up their home, has left their family, their friends to commit to serve God on this ship. Semua orang te ba atas kapalnya sidaya udah ninggal ke rumah sidaya, kena merip penghidup sidaya ngagai Tuhan kena melayani ba kapal tu. And the vision of Doulos Hope is to share knowledge, help, and hope. Jadi visi Doulos Hope-nya berkongsi ke penemu, penolong, ngau pengadang. And we want to share knowledge, of course, through the books that we have on board. Lalu, kami ka berkongsi ke penemu, ngena buku-buku ari nengah buku-buku tiba atas kapal. Educational books about science, but of course, a lot of Christian literature and Bibles. Kami ukai semina bisi buku pasal pendidikan, kami mega bisi mayuh Bible mega. And most important, we want to share the knowledge of our living God. Paling penting kami ka berkongsi ke penemu pasal Tuhan kita ti hidup. The second point is to share help. Keduanya, kita ka berkongsi ke penolong. Together with local partners and churches, we want to leave a positive impact wherever we go. Jadi bergulai dengan gereja te, gereja tempatan kami ka beri siti impact te positif ngagai dini-dini no kami berengkah. And we want to share the love of Christ in a practical way. Lalu kami ka berkongsi ke pengerindu Tuhan ngau cara ti praktikal. This can be for, through a painting project or, like you can see on the picture, providing water filters for communities in need. Engkau boleh ngagai utai ti mudah baka ngecat ke rumahnya baru atau ke baka ke gambar tu sidaya mai air ngagai ngagai kampung siti kampungnya. And lastly, and most important, we want to share hope. Lalu penghujungnya kami bergak berkongsi ke pengadang. The hope of Christ has transformed my life completely. Pengadang tidak dari Kristus udah ngubah penghidup aku. And the lives of the people serving on board Doulos Hope. Lalu pihak megak ngau semua orang ti melaba atas kapal Doulos Hope. And we believe that this hope cannot be kept inside. Lalu kami percaya pengadang tu nak boleh disimpan aja. The Bible calls us to go out to all nations. Buku Kudus madah kita patut berjalan ngagai semua menua dunia tu. And witness about the gospel. Lalu madah ke berita mana. And we want to share this hope in Kuching. Lalu kami ke berkongsi ke pengadang tu bak Kuching. And encourage the local church and local believers to do the same in Lalu their daily life. Merangsang oh, semua orang ti Arab ba, ba tempat ba tempat tu gagak utai kita sama. Moreover, you cannot just only visit the ship, but also you can be part of the visit. Lebih harinya ukai non ukai semina ulih ngusung ja kapal non ulih mega jadi sebahagian dari kapal tu. We have a volunteer program where you can sign up and be part. Kami bisi siti program volunteer non ulih register lalu jadi sebahagian dari kapal tu. There are only a few slots left in the second phase, in the second Mina program. beberapa itik slot tinggal bab phase 2, fasa 2. And basically in this program, you will commit to serve on board the ship and experience life on Doulos Hope. Lalu bab program tu nak boleh mengalami penghidup bab atas kapal tu lalu nak mudah melah bergulai dengan kami. You may work in the bookshop or in the Hope Cafe or also in the catering service. Engkau nak bekerja bab atas kedai buku, bab kedai buku, kedai kopi atau ke bab kafe sidaya, kantin sidaya. Under the week, we have training sessions every day about missions and discipleship. Biar mereka tiap hari bisa training pasal misi ngau pemuridan. You will make friends from all around the world. Ngau boleh ngagak kawal, ngagak kawan, ngau semua mai orang te bas seluruh dunia tu. And experience new what it means to truly serve God. Lalu berasai ke bakani oleh melah Tuhan hari hari segitu. And there are 3 requirements to join the program. Bisi 3 itik keperluan. So you must speak a little bit of English. Keterubah yang mesti nemu mimin English. Be at least 18 years old. Sekurang-kurangnya 18 umur 18 tahun ke atas. And lastly, serve in a local church. Lalu nak megah ari siti gereja tempatan. And if you're interested, after the service you can just come to me. Nanti nak berminat, nak boleh datang ke saya. And also we will provide the materials through your pastor, through the church network. Kami gak bisa borang dekat diberi ke lapas tu. But be fast, only a few slots are left. Laju, ngam laban nare mayuh ke tempat tinggal. To sum it up, Jadi kena nyimpul ke tau? Doulos Hope is coming from the 2nd till the 28th of August. Doulos Hope datai hari 2 hari bulan ke 28 hari bulan Ogos. And to visit the ship, you also need to fill in an online booking. Lalu untuk kena non datai ngagai kapal tu nan perlu ngisi site booking. Because we don't want to let you wait for hours. Laban kami ngai non ngantik bak luar dia ngantik berjam-jam na oleh tamak. And all this information will be found on social media. Semua maklumat tu oleh bisik bak media sosial kami. But also we will advertise it through the local media. Kami megak dekat madahnya hari media tempatan. So please help us to share the news. Jadi nolong kami madah ke berita tu ngagai orang bukai. And I'm looking forward what God is about to do during this time of Doulos Hope in Kuching. Lalu aku kap meda amat, kap meda nama ti kak digagak Tuhan Ba masa tu kami ba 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 Kuching. All glory be to him and thank you so much for listening. Semua mulia ngagai Tuhan lalu terima kasih laban udah ninga. Terima kasih. Thank you. Okay, beri tempat jari sekali lagi ngagai team ngau Dolos Hope. Okay, siapa kan ngau volunteer hanang lawan natai register. Okay, siapa kan jadi volunteer. Lalu terima kasih. Nak ngira umur. 18 tahun ke atas. ha, giang. Okey, terima kasih lalu ngau tu mega kitai ngangau ka pasal ini ha, datai ke mua lalu meri kitai ngari jaku Tuhan. Tempat jari agi Tuhan. Ha, terima kasih. Ha, aku bisi meda menjadi kitai baliang watai Terima kasih. Halo. Nama berita kitai? Manah, cukup gaga ati pagi tu begulai pagi tu enggau kitai bisi bakih ti lama Enggau kitai begulai pagi tu mega kitai ngelaluka setiap iku kitai pagi tu bayak ke baru bayak ke udah lama enggau kitai ba ditu lalu pagi tu chukup iya gaga lebuh kitai nyembah Tuhan begulai. Amen. Kitai ngasaika aja hadirat Tuhan, kitai ngasaika aja pengerindu Tuhan ba tengah-tengah kitai. Amen. Pagi tu enda muai masa aku deka mai kitai dah banyak aku deka mai bekunsika kitai Jaku Tuhan ti deka kena aku meransang kitai tang sebedau nya aku deka besampi ke kitai dulu. Allah Taala Apai kami ti serega, kami meri puji, kami meri basa ngagai Nuan Tuhan Jesus. Apai ba endur tu kami muji Nuan, ba endur tu mega kami nyembah Nuan Tuhan Jesus. Kami datai pagi tu Tuhan Jesus mai ati kami, mai pengidup kami Tuhan, kami deka ninga ke jaku Nuan, Kami deka ninga ke peransang ari jaku Nuan Tuhan. Awak ke jaku tu Tuhan Jesus pulai ngagai Tuhan Jesus dikena kami betumbuh, dikena meransang, dikena ngangkat, dikena nyungkak ke setiap pengarap kami Tuhan. Apai terima kasih nyerah semua tu jari Nuan dalam Jesus Kristus kami dap sampi. Amen. Ok lalu pagi tu aku deka mai kitai muka ba Mazmur bab ti ke 133 ayat satu ngagai tiga. Okey, Mazmur 133 baris ti kesatu ngagai iya ketiga. Okey, enti kita ulih ngadu ke slide ke dia ulih mega ngagai menya bala PA kita visual kitai ti ada ulih ada gawa aku macha ke kitai. Aja diambi aku ba Mazmur pasal tauka bab 133 baris ti satu ngagai ketiga. Okey, dah sedia kitai? Aku macha ke kitai ari baris ti keterubah iya. Naka meh penyelai, naka meh pemanah lebuh anembiak Allah Taala begulai enggau nuan baka diri menyadi. Lalu baris kedua, iya nya baka minyak kana ti manah ti lilih ari pala enggau ragum Aron lalu datai di rekung baju panjai iya. Baris ketiga, iya baka ambun ti di Bukit Hermon, ti labuh ninggang munggu di Sion, nya endul Tuhan semaya deka meri berekat Iya, iya nya pengidup ti nadai tau abis. Aku macha sekali agi ba Masmur, Naka meh penyelai, naka meh pemanah lebuh anembiak Allah Taala begulai enggau nuan baka diri menyadi. Lalu baris kedua, iya nya baka minyak kana ti manah ti lilih ari pala enggau ragum Aron lalu datai di rekung baju panjai iya, iya baka ambun ti di Bukit Hermon ti labuh ninggang munggu di Sion. Nya endul Tuhan semaya deka meri berekat iya, iya nya pengidup ti nadai tau abis. Amen. Aja pengerindu Tuhan naka penyelai pemanah Tuhan nya nya dikesema ke baka uh, Hermon nama nya embun ti ba Gunung Hermon ti ngemenuh ka pengidup kitai, ti menyegal ka pengidup kitai. Menyadi ba bup Mazmur uh, bab ti ke 133 aja ayat ti ke satu ngagai ke tiga kitai meda Mazmur tu ditulis aja uh, David. Mazmur tu di dikejakuka suah amai disebut kitai aja Mazmur David. Nama kebuah iya? Nya mandangka. Isi ati David pengaus iya ke Allah Taala, pengaus iya ke Tuhan. Enggau perikup ti bejudul nya Pengerindu Baka Diri Menyadi. Ba Masmur 133 baris satu ngagai tiga tu bejakuka pasal nya penyerakup tauka pengerindu baka diri menyadi. Amen. Nya lalu pagi tu mega menyadi eda ba uhh Kitai suah meh meda lebuh kitai macha ba Mazmur bagi bab ti 133 baris satu ngagai tiga kitai meda dia pujian tu mega ba Mazmur tu nya mayuh kali dipelaguka orang Israel lebuh sida datai lebuh sida deka niki ngagai Bukit Sion nya tadi sida deka lebuh sida ti deka nyembah belagu muji Tuhan. Sechara garis besai, iya nya Masmur 133, iya nya meri ngagai kitai iya nya gambaran, meri ngagai kitai nya penerang, iya nya pasal iya nya chukup manah amat ari umat Tuhan tauka nembiak Allah Taala, iya nya bejakuka pasal lebuh kitai begempung tauka lebuh kitai beserakup nyadi siti tubuh. Nya ti patut dijaga ulih bansa Israel maya nya, lebuh sida iya deka niki ngagai Bukit Sion, lebuh sida datai deka nyembah Allah Taala ba maya nya, sida iya enda tau enda beserakup. Sida iya enda tau enda nama nya, sida iya enda tau enda besatu ati, begempung laban nama kebuah iya nadai gempung. Nadai beserakup, sida iya tadi nadai ulih ngasaika aja hadirat Tuhan ngemenuhka sida iya. Tang lebuh sida begempung, lebuh sida beserakup satu ati, sida ulih datai nyembah enggau muji Tuhan ba Gunung Hermon. Lalu embun nya tadi ti ba endur nya Ukai semina ngemenuhka sida tang mega meurapi setiap pengidup sida iya. Amen. Iya nya ba tuju ba bup Masmur tu iya nya dikena ngingatka nembiak Tuhan tauka umat Israel ngambika idup beserakup enggau manah. Menyadi enti kitai meda ba Masmur tauka ba Bup Kudus tu mayuh ajar pasal penyerakup. Mayuh ajar bejakuka pasal begempung laban nama kebuah iya nadai gempung kitai nadai ulih ngereja utai. Nadai gempung jauh ke agi kitai deka nama nya kitai deka setubuh enggau pangan diri. Apatah lagi jauh agi kitai deka setubuh enggau Tuhan kitai. Amen. Tang lebuh kitai begempung, lebuh bisi penyerakup ba anembiak iya, ba nembiak Tuhan tu tadi, ba gerija iya, ba ruang bilik iya, dia kitai deka meda utai ti besai Tuhan deka bekereja dalam pengidup kitai. Amen. Menyadi, orang ti ngembuan pengerindu dalam pengidup iya pasti deka rindu sereta kasih ke orang bukai, kelebih agi rindu ke Tuhan. Lebuh kitai bisi penyerakup, Lebuh kitai bisi gempung di dalam kitai, nya ti ngasuh kitai deka rindu ke Tuhan lebih agi. Amen. Laban kitai deka nama nya fokus ngagai pengidup kitai diengkahka kitai ngagai Tuhan Jesus. Menyadi, lebuh bisi penyerakup, lebuh bisi gempung nya tadi, semua utai Nama Jesus ari atas semua utai, lalu utai, semua utai, diengkah kitai ari baruh nama Jesus. Reti nya tadi, lebuh semua utai diengkahka kitai ari baruh nama Jesus, baik ke pengawa kitai, baik ke pemeri kitai, baik ke nama-nama pengelandik kitai, lebuh kitai ngengkahka semua utai nya di atas nama Jesus, kitai deka Ulih begempung ngereja iya. Tang enti semua nya tadi pengingin kitai, nama nya pe semua utai ke deka kitai di atas nama Jesus, diengkah kitai ba atas nama Tuhan, jauh ke kitai deka begempung. Amen. Tang di atas di baruh nama Jesus, kitai ulih begempung, kitai ulih ngereja utai ti besai. Amen. Lalu menyadi pengerindu ti dalam penyerakup enda sekali-kali ngenataika baka nya enda sekali-kali ngenataika utai ti enda manah. Enda sekali-kali ngasuh kitai bepechah enggau pangan diri. Enda sekali-kali ngasuh kitai tu pambal enggau pangan diri. Tang pengerindu ti bisi Kristus nya tadi nya ti ngempung kitai, nya ti nanggam kitai, nya ti ngasuh kitai nyadi beserakup dalam siti tubuh. Amen. Tang pia mega tang deka ngadaka gempung sereta enggau penyerakup. Ba surat Epesus bab ti kedua, baris ti kesembilan belas nyebut, Aja Epesus bab ti kedua baris 19 nyebut aku macha ke kitai, kitai tu nya ruang bilik Allah Taala. Reti nya tadi ba Epesus nya tadi bab ti kedua baris 19 kitai tu dikumbai ruang bilik Allah Taala. Nama kebuah iya? Lebuh kitai tu beserakup enggau iya, kitai tu dikumbai keluarga Tuhan. Menyadi semua kitai tu sebilik di dalam Tuhan. Amen. Semua kitai tu nya sebilik di dalam keluarga Tuhan. Gerija tu tadi nya ruang bilik ti besai. Gerija tu tadi siti ruang bilik ti besai nya kena ngempung setiap kitai ti arap ke iya. Amen. Lalu menyadi, enda ba Epesus bab ti ke-12, 19 nyebut aku macha ke kitai, Nya alai kita enda agi dikumbai orang bansa bukai, enda agi baka temuai, kita diatu sama sebaka enggau sida anembiak Allah Taala lalu saum dalam bilik Allah Taala. Nama ku iya dia? Lebuh kitai segempung dalam nya, kitai tu ukai agi temuai, tang kitai tu nya sebansa, sebilik, dikumbai iya keluarga iya sebilik enggau Allah Taala. Amen. Padah kitai ukai temuai, tang kitai tu nya ruang bilik Allah Taala, ruang bilik di dalam Tuhan Jesus Kristus. Amen. Menyadi aja kitai orang ti pechaya. Nya kitai orang ti setubuh di dalam Kristus lalu kitai mega lalu Kristus nyadi kepala kitai. Reti nya tadi lebuh Kristus nyadi kepala kitai, Iya ti ngiring kitai, Iya ti nama nya dulu ari kitai nyediaka jalai ke kitai. Lalu kitai meda nya kebuah beguna amat kitai ulih rindu ke pangan diri sereta nyaga penyerakup enggau pangan diri laban nama kebuah iya nadai penyerakup, nadai gempung. Kitai enda ulih ngereja utai. Ulih kitai ngereja utai kediri-kediri, tang jangka iya enda baka lebuh kitai ti begempung. Amen. Lebuh kitai ti beserakup enggau pangan diri. Indah David nulis ngena dua ba Masmur baris pasal 133, baris nama nya, baris ke satu ngagai ketiga dibacha kitai tadi. Ba ditu David ngena dua iti sempama tauka jaku kiasan. Ti diterang iya pasal bejaku ke pasal begempung. Enda ba Masmur 133 baris dua ngagai tiga A ku macha kitai baru, Baka minyak kana ti manah ti lilih ari pala enggau ragum Aron, lalu datai di rekung baju panjai iya. Iya baka ambun ti di Bukit Hermon, ti labuh ninggang munggu di Sion, nya endur Tuan semaya deka meri berekat iya, iya nya pengidup ti nadai tau abis. Keterubah menyadi, baka minyak ti manah ti lilih ari pala enggau enggau ragum Aron, reti nya, minyak ba ba penyanggup lama. Lebuh kitai beratika ba penyanggup lama, minyak tu tadi iya nya bejakuka pasal iya nya suah amat dikena iya nya siti utai dikena meurapi tau kena nama nya tadi meurapi orang ti nama nya ti sida ti deka di udah dichiri tauka sida ti bepangkat. Pia mega Kedua, minyak nya mega suah amai dikena ti kitai bisi meda macha iya aja dikena aja siku indu, siku indu meri mandi Jesus. Kala kita macha nya aja aja dikena siku indu tu tadi meri Jesus tu mandi tadi ngiri iya lebuh nama nya iya siku indu meri iya mandi enggau minyak. Lalu minyak mega aja dikena ngeraika orang. Kedua, Minyak tu mega bejakuka pasal utai ti suah amai dikena ngeraika orang. Aja dikena ngeraika orang sakit, lebuh sida minyak tu tadi dichiri, di nama nya dinyirika minyak tauka meurapi orang ti sakit nya tadi suah amai dikena sida iya indah ba penyanggup lama. Tang kedua, kiasan ti kedua bejakuka pasal baka embun ti di Bukit Hermon. Embun ba Bukit Hermon nunjukka siti utai ti menyegalkan. Mon nya tadi embun tu tadi ti kitai meda dia endur tanah rangkai, dia endur tadi nama nya kemarau. Enti nadai embun, embun tu chukup beguna amai. Embun tu dikena menyegalkan. Nadai ujan, tang lebuh embun nya tadi turun embun tu dikena nama nya meri Nama nya ngasuh daun kayu nya tadi sentiata segar. Baka nya pengidup kitai. Lebuh pengidup kitai ti rangkai, lebuh kitai ngasaika pengidup kitai kering, tang lebuh mon nya tadi nurun ngagai kitai, kitai ngasaika kesegaran. Ukai semina ngemasahka kitai, tang hormon embun nya mega deka nama nya deka menyegarka pengidup kitai. ti datai lalu ngemasahka Bukit Sion, iya nya siti utai ti mai berekat sereta penyelap lebuh musim kemarau. Maya musim kemarau, kitai meda aja suah maya kitai kala jangka kitai kala bekebun, betanam ke buah ne ya, tauka betanam ke sayur. Susah utai nya deka idup maya musim panas ne ya. Selalu layu iya ne ya. Tang lebuh embun di pagi hari nya setitik pun iya deka menyegalkan tanaman nya. Iya deka menyegalkan pun nya, lalu iya deka beulih bebuah, mansutka buah. Amen. Nyadi, Bup Kudus nekanka penyerakup enggau gempung nya chukup beguna amat. Laban nama kebuah iya, lebuh kitai nyaga penyerakup sereta begempung, kitai enda nyalah benung ngerejaka peneka tauka perintah Tuhan, iya nya rindu. Lebuh kitai nyaga penyerakup, lebuh kitai begempung nya enda nyalah kitai tu tadi iya nya nyaga siti utai ti diperintah Tuhan, asuh Tuhan ti pemadu besai dalam pengidup kitai iya nya rindu. Nya nya ada perintah kitai enda tau enda rindu ke Tuhan, rindu ke bala menyadi kitai lalu rindu ke bala bukai. Lalu orang ti ngerejaka perintah Tuhan, iya orang ti dikerinduka Tuhan. Orang ti ngerejaka asuh Tuhan, sida tu tadi sida ti dikerinduka Tuhan, dikasih Tuhan, sereta iya bulih berekat ti mengalir di dalam pengidup sida iya, baka embun ti mengalir ari janggut arum, ragum iya. Baka nya mega berekat Tuhan mengalir dalam ruang bilik kitai, ba pengidup kitai. Amen. Masmur 133 ayat 3b mega nyebut, Nya enda nya endul Tuhan semaya deka meri berekat Iya, iya nya pengidup ti nadai tau abis. Nama reti tu? Ba genteran tu, ayat tu nyebut orang ti ngaga ti ngintu pengerindu lalu ngerejaka pengerindu ti ngemeratka penjerakup tauka begempung ba endur nya, berekat Tuhan deka lilih, berekat Tuhan deka mengalir ari Tuhan ngagai iya nyentukka ngagai semua orang, ngagai ke peturun iya. Amen. Menyadi, Tuhan dekaka kitai selalu beserakup sereta begempung. Ya, Tuhan dekaka kitai begempung enggau pangan diri. Tuhan deka kitai beserakup. Keterubah iya, Tuhan deka begempung dekaka kitai begempung enggau Iya. Kitai macha ba John bab ti ke-15 baris satu ngagai lima. Keterubah iya, Tuhan dekaka kitai begempung enggau Iya. Nama kebuah iya? Okey, ba John bab ti ke-15 ayat ke-satu nyentuk ngagai ayat ti ke-empat. Aku macha ke kitai. Aku tu pun anggur ti bendar, lalu Apai aku nya tukang kebun. Iya muai ari aku tiap dan ti enda bebuah, lalu tiap dan ti bebuah dijarau iya. Awakka iya beresi lalu bebuah lebat agi. Kitai endang udah dituchi ulih jaku ti udah diajar aku ngagai kita. Punchline iya nya ba baris ti keempat, Mengkang begempung dalam aku, lalu aku deka mengkang begempung dalam kita. Dan anggur enda tau bebuah kediri, tang iya tau bebuah enti iya mengkang begulai enggau batang. Baka nya mega kita enda tau enda bebuah ngapa enti kita enda mengkang di dalam aku. Reti nya ba John bab ti ke-15 baris satu tauka punchline aku ba baris keempat nya menyadi. Nama kebuah iya kitai mesti begempung enggau Tuhan? Aja menyadi, kitai mesti begempung enggau Tuhan, kitai mesti begempung enggau Iya ti pun ke pugu semua utai. Lalu ketiga, laban kitai enda ulih behasil, kitai enda ulih ngemansutka buah ti badas. Kitai enda ulih mansutka buah ti manah tanpa kitai begempung enggau Tuhan. Di dalam Kristus, lebuh kitai di dalam Tuhan, lebuh kitai dalam Kristus, kitai deka muchul. Amen. Tang di luar ari Kristus, di luar ari Tuhan, jauh ke kitai deka mujur. Amat tauka enda? Amen. Tang lebuh di dalam Kristus, lebuh kitai di dalam Iya, Iya bisi ba kitai. Kitai deka meda utai ti besai Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Nah, menyadi begempung nya chukup guna amai. Aja kitai keterubah iya, Tuhan deka ke kitai begempung enggau Iya. Tanpa kitai begempung enggau Iya, tanpa kitai tu beserakup enggau Iya, kitai enda ulih. kitai nadai daya sekali pan. Nang segi amai kitai diberi pengelandik, nang segi amai kitai diberi pemintal, tang pemintal kitai nya enda datai baka pemintal Tuhan laban Iya ti pun semua utai. Ya, naka ulih pun kitai, baka ni pun kitai bekeringat ngiga nama utai, tang enti kitai nadai begempung enggau iya, tang enti kitai nadai bejantil enggau iya, tusah amai kita deka kitai deka mujur. Amen. Tang lebuh kitai di dalam iya, begempung di dalam iya, beserakup enggau iya, iya deka meri kitai kekuatan ti datai ari iya. Amen. Lalu kedua, Nama utai dikega Tuhan ngagai kitai? Kedua, aja kitai mesti begempung enggau pangan diri. Keterubah tadi, Tuhan dekaka kitai begempung tauka beserakup enggau Iya, awakka kitai ulih betumbuh, kitai ulih bebuah. Amen. Lalu kedua, Iya dekaka kitai begempung enggau pangan diri. Nah, keterubah tadi, Iya dekaka kitai begempung enggau Iya. Kedua, iya dekaka kitai begempung enggau pangan diri. Ba satu Korin pasal ti kesatu tauka bab kesatu ayat sepuluh nyebut, Ulih kuasa Tuhan kitai Jesus Kristus, aku minta semua kita menyadi sebaka penemu dalam semua utai ti disebut kita, ngambika kita enda beserekang begempung amat-amat Awakka sepenemu enggau seati. Aku macha sekali agi, Ulih kuasa Tuhan kitai Jesus Kristus, aku minta semua kita menyadi sebaka penemu dalam semua utai ti disebut kita, ngambika kita enda beserekang, begempung amat-amat, awakka sepenemu enggau seati. Ukai semina ba pengawa kitai, tang ba ba utai ti disebut kitai mega, Tuhan nangkan kitai ngambika kitai tu tadi begempung. Bayak ke utai ti disebut kitai, Tuhan ngasuh kitai begempung. Lalu ba Pilipi bab ti keempat, baris ti kesatu, aja nyebut ditu aja Rasul Paul nangkan orang ti kepechaya sida iya terus tegap dalam pengarap. Indah menyadi indah uhh Penyerakup tu semina ulih dikereja lebuh gerija tauka tubuh Kristus ngembuan pengerindu. Nadai penyerakup, nadai gempung, tubuh Kristus enda ulih ngereja pengawa ti besai. Amen. Tang lebuh bisi pengerindu, bisi gempung enggau Tuhan dia, tubuh Kristus nya ulih dikena Tuhan ngelui agi ari semua utai. Kedua, iya Tampa kitai mesti mega ngembuan pengasih, baruh ati, sabar enggau pangan diri. Taja pan mayuh pemeri, kitai bejakuka pasal ditu, taja pan mayuh pemeri, mayuh karunia rohani tauka talenta ti diberi ngagai kitai, penyakup nya deka nyadi lebuh setiap iku orang dalam gerija ngena pemeri karunia rohani sereta pengelandik sida nyadika penguntung begulai. Tuhan meri kitai mayuh macham pemeri. Amen. Indah Iya mayuh meri kitai talenta. Siku nya nemu ngereja tu, siku nya ulih ngereja tu, siku nya landik ngereja tu. Tauka nama-nama pemeri ta. Tang ari semua pemeri nya, Tuhan deka ke kitai ngena nya segempung dalam siti tuju. Indah kitai meda kitai baru abis udah besukan. Kemari kitai udah besukan. Aku nanya kita, Enti nadai begempung, ti nadai penyerakup, ulih tu ke enda kitai menjayaka sukan tu? Ulih tu ke enda? Nadai ulih enda ya. Enti semina sida ti pengatur AJK ti pengatur Tadika ti pengatur pengawa tu aja ti ba padang ti. Sapa ti ke belanda? Enti orang nadai datai belanda, ulih bejaya mujur tu ke enda sukan nya? Nadai dia. Tang lebuh kitai beserakup, tang lebuh kitai tu begempung ngerejaka nya, Nya ti ngasuh utai tu ulih diadaka. Nya ti ngasuh utai tu ulih dikereja kitai. Endang sigi amai lebuh kitai ti lebuh kitai ti nama nya bebincang enggau pangan diri, lebuh kitai ti meri penemu, penemu kitai tu enda sama. Tang siti utai ti bisi ba kitai, kitai nemu aja kitai tetap begempung, kitai tetap beserakup. Amen. Laban kebuah iya lebuh kitai begempung, lebuh kitai beserakup, Kitai ulih ngereja nya. Amen. Terima kasih ngagai bala menyadi kitai ti ngaturka pengawa kitai. Lalu ba gerija kitai mega, nya setiap hari Enam, setiap hari Minggu kitai meda orang. Enti nadai gempung, enti nadai penyerakup tu tadi tusah amai. Sapa ti deka meresi gerija kitai? Kitai deka besembiang kamah ne ya. Enti nadai gempung, baka ni nuan pun ngasuh orang nuchi, iya takkan deka datai nuchi. Tang ketegal iya bisi gempung, penyerakup enggau pangan diri, pengerindu nya tadi, semua utai nya ulih dikereja kitai. Pemeri ne ya. Pemeri nya tadi mayuh macham bengkah pemeri. Jangka pemeri nuan nya tadi iya nyapu. Pagi tu tadi aku meda Anti kitai sis nama anti kitai Merlin iya enda meda nama te pengidup tumu pagi datai 7:30 ku iya alu ngemup meda te kamah. Puji Tuhan terima kasih ngagai Tuhan nya lebuh kitai begempung kitai enda ngelak ke pangan diri ngereja eh lagi bisi orang lagi datai enggau ngereja enda tang lebuh kitai beserakup lebuh kitai begempung kitai ulih ngereja. Indah ba sukan kemari orang bisi pemeri orang ti nemu belanda Bisi pemeri orang nya tadi nemu ngaga utai. Tang mega bisi menyadi kitai rumah kuning. Ukai semina pemeri sida nemu ngaga utai, nemu belanda. Tang sida iya pemeri sida iya. Iya nya pemeri hospitality mai mayuh pemakai ko sida iya. Kami enda enda nama nya enda ngemeratka chara tu. Tang kami ngemeratka nama nya pemakai. Amai pemeri iya nya ukai semina baka kitai ti ngira lagu kini mayuh macham pemeri. Nya, bisi orang ti laju belanda nya mega pemeri. Bisi orang mega asrup bukai nya tadi nama nya landik nyumai. Aku terus terang ngagai kita, kami kami menyanak semina mai asi aja kami nadai lauk. Tang lebuh dia anti jani meda, eh pastor bisi nama nya pansuh kelikin keluar kin nuan ku iya makai. Rami ku meda semua ari rumah bukai nya ngagai rumah kuning. Nya beri puji terima kasih kitai ngagai rumah kuning. Nya pemeri. Pemeri ti mit dipeda kitai lebuh nya digempung begulai sama ulih merekat ke semua. Tang ti nadai penyerakup eh kapa nya amai rumah rumah tu udah dituduh ba kitai ngemai pemakai kediri empu. Kapa ku nyangkung sida iya enda makai enda mah. Ti kitai nadai begempung, kitai deka berunding baka nya. Tang lebuh kitai bisi begempung, lebuh kitai bisi beserakup, kitai enda ngerunding diri empu. Kitai ngeletakka semua utai nya ba baruh nama Jesus. Tang nama Jesus ari atas semua iya. Lebuh nama Jesus ba atas semua iya, jauh utai ti bukai. Eh jauh utai ti negatif ti dirunding kitai. Amin. Tang kitai ngenuluka Tuhan dalam semua iya. Utai ti mit deka nyadi mai pangka ti besai. Bayak ba diri dini endur pemeri kita kena pemeri nya. Anang meda ei aku tu semina nemu tu. Tang kena pemeri nuan. Nyangka nuan tu tadi nadai nemu bemain gitar nuan nadai ngawa. Tang ba asgroup nuan ulih nguji iya. Indah mayuh amai suah nyadi ba asgroup asgroup nya tadi mayuh orang diangkat mega. Aja nyadi nama nya ngiring lagu ba asgroup sida iya. Menyadi ukai semina nya aja tang lebuh kitai begempung kitai ulih. Lebuh kitai begempung kitai ulih mai semua utai nya datai ke adan. Enda nyalah baka kitai ti belumba perau orang ti bekayuh perau. Kala meda orang ti merau kita bekayuh? Enti siku nya tadi dua iku lima iku nya sepiak ke depan nya ngayuh kin ka Orang nya ke bukai tadi ngayuh sepiak kin baka ni perau ja ulih kin ulih kin nadai ulih dia tak dia aja kada enda bepusin lalu karam dia nadai sangkai sangkai baka nya mega kitai tang enti kitai ulih bekayuh begulai kitai ulih datai ngagai adan ne ben belanda datai ka adan nya begempung kitai ulih laban enda begempung kitai nadai ulih ngereja utai amen indah pagi tu. Aku bisi mai sigi utai di dikena ku nama nya dikena ku nerang ke siti mega iya nya dini endur utai dikena ku. Okey haa tu iya. Okey terima kasih Tabitha. Okey kita meda tu. Meda kita tu nih ah. Bisi meda tu? Ukai ke reti aku ka nyapu ba pendas tu ya. Okey enti kita meda tu. Okey. Aku nyabut. Enti selambal utai tu tadi, ulih tu kena iya dikena kitai nyapu pemeri siti tu tadi. Kitai mayuh macham pemeri dia, tang sigi pemeri nya tadi okey enti dikena kitai kediri empu aja iya nadai tuju. Kitai baka nya penyapu, kita meda penyapu tu ya. Tang enti selambal dichabut ku tu tadi, ulih dikena kitai nyapu tauka enda tu? Nadai iya. Tang ti penyapu tu tadi mayuh-mayuh iya ditu. Ulih tu kena iya dikena kitai nyapu. Ulih nya dikena kitai nyapu uras semua baka nya. Enda nyalah baka nya pengidup kitai. Lebuh kitai begempung siku nya tadi ngena pemeri iya, siku nya tadi ngena penau ti bisi ba iya. kitai ulih ngereja utai. Nadai gempung baka penyapu tu mega. Penyapu enti iya nadai di kitai nadai ngena iya, baka nya meh iya mega. Baka nya mega pemeri kitai. Enti kitai ngena iya, iya semina tinggal pemeri. Penyapu nya semina tinggal penyapu aja. Tang lebuh kitai bisi begempung enggau pangan diri, kitai ulih ngereja utai. Amen. Lalu kedua, ketiga, keterubah tadi Tuhan deka kitai begempung enggau Iya. Kedua, nya Tuhan deka ke kitai begempung enggau pangan diri. Ketiga, nya Tuhan deka ke kitai begempung enggau sapa? Begempung enggau ruang bilik kitai. Penting mega kitai begempung enggau ruang bilik kitai. Nama kebuah iya nadai gempung, kitai deka charut pampe. Ku nemu tai charut pampe kita? Nya amai bisi meh kitai charut pampe tang nadai meh kitai beari-ari charut pampe nya. Tang lebuh kitai begempung menyadi dia bisi pengerindu, dia bisi damai Tuhan, dia bisi pengasih Tuhan. Lebuh ruang bilik nya begempung, nya ti nandaka ruang bilik nya ruang bilik ti beserakup. Tang nadai penyerekang ti nya. Amai bisi meh kitai besengki nya, indah tungku nemu besengki ku orang. Tang nya nya sengki ti manis nya ya. Nya sengki ti pengerindu ukai mai ngagai pengeringat kitai. Amen. Tang baka nya mega menyadi kitai enda tau enda begempung enggau ruang bilik kitai. Apai, indai, anak mesti begempung. Lebuh sida begempung, sida deka ngangkat, sida deka nyungkakka pangan diri, sida deka meransang pangan diri lalu ngansak pangan diri. Ilustrasi iya nya kitai meda uhh iya ke kering nya tadi. Kitai ti kering, kitai ulih ngangkat ke orang ti lemi. Amen. Kitai ti ngasai pengarap kitai ti nama nya kering agi sida ti lemi, ketuai asrup, kitai ngasai ke kitai tu nya tadi kitai tu ngiring orang, awak ke kitai ngiring ngangkat sida ti kelemi agi ba ruang bilik kitai mega nya awak ke lalu utai ti besai deka nyadi lebuh ruang bilik nya begempung. Ruang bilik nya enda ulih begempung lebuh sida iya nadai Mai Tuhan dalam ruang bilik sida iya. Tang ruang bilik nya deka diberekat Tuhan lebuh ruang bilik nya begempung. Amai enda enti kita datai pagi tu. Enti siku enggai datai, nadai mega datai nya. Tang siku ti kering tadi lebuh iya nyungkakka pangan diri nya tadi, nya ti nama nya ulih meransang pangan diri nya tadi. Iya ke lemi meransang pangan diri. Nya bejaku pasal ruang bilik. Tang ruang bilik tu mega bejaku ka pasal Kitai gerija. Ok, baka ni ke ngagai aku ti nadai bedau bisi ruang bilik deh pastor. Baka tu, ruang bilik tu ukai semina bejaku ke pasal orang ti udah bisi keluarga tang mega ruang bilik tu bejaku ke pasal aja gerija kitai. Ba as group. Nah, kitai ti agi rumpas nya tadi Baka ni kitai ulih begempung enggau orang bukai? Kitai ulih berempung enggau raban bukai nengah house group. Nya kebuah kitai bisi house group. Kitai meransang bala ti nadai house group, ti kitai bisi kitai bala muda-mudi, enti kita kitai bisi hari enam ambassador sida bisi program. Datai ari nya kita ulih begempung. Kita ulih nama begempung enggau menyadi ti sama pengarap. Amin beguma beguna amai Iya nya kitai tu enda tau enda ngangkatka pangan diri. Ba ruang bilik kitai, enti apai nya lembau, ti ketuai bilik nya lembau, bini iya mengangkatka iya. Anang dua-dua lembau. Ti dua-dua lembau, apai nya lembau, bini iya mega lembau, nama penyadi kitai? Nadai meh lembau-lembau, dua dalam dua lembau, anak pemega meda pelembau kitai. Tang lebuh siku lemi, siku ti kering ngangkat ke siku ti lemi. Ngansak iya, ngansak iya, ngansak iya. Iya deka terus nama nya? Deka terus datai. Amen. Nya begempung enggau ruang bilik mega chukup iya benting. Laban nama nadai gempung, kitai enda ulih ngemutuska utai. Nadai gempung, kitai enda ulih ngerejaka utai. Nadai gempung, kitai enda ulih nama nya nadai pemutus ti ulih dichapai kitai. Tang lebuh ruang bilik nya begempung, bini begempung enggau laki, laki begempung bini, apai indai begempung enggau anak, sida iya Deka nama nya dikena Tuhan secara luar biasa indah baka Hermon ti turun mengalir ari janggut Harun, baka nya mega Tuhan berkat Tuhan mengalir ngagai ruang bilik kitai. Amen. Di dalam kekuatan kitai, pama kitai enda begempung, kitai enda ulih ngereja ke pengawa kitai. Tang lebuh kitai ngereja iya ke Tuhan, Tuhan ti meri kitai kekuatan ti datai ari Iya. Tuhan ti ulih memampuka kitai ulih nyaga penyerakup kitai bayak penyerakup enggau tubuh Kristus enggau gerija enggau ruang bilik enggau pangan diri. Amen. Nya ti chukup iya beguna mai. Simpul ko menyadi nya kena ko nyimpul bagi tu menyadi nya kuasa begempung chukup Beguna amai. Penyerakup chukup beguna amai. Nadai penyerakup, kitai meda nadai utai ti ulih mujur dikereja kitai. Tang ku kelala meh, kuasa begempung deka ngadaka pemujur. Kedua, kuasa begempung deka ngadaka utai ti besai. Ketiga, kitai meda kuasa begempung deka ngenataika berekat Tuhan ngelilih ngagai kitai. Lebuh kitai begempung, lebuh kitai beserakup, begempung enggau enggau Tuhan, begempung enggau pangan diri, begempung enggau ruang bilik kitai, dia dunya deka meda kitai nyadi satu. Dunya deka meda kitai nyadi setubuh enggau pangan diri enggau gerija iya, enggau Kristus ti nyadika kepala kitai. Amen. Menyadi baka nya mega. Pengidup kitai. Kitai enda tau enda begempung enggau pangan diri laban kebuah iya begempung nya chukup beguna. Nadai penyerakup, kitai nadai ulih ngereja utai. Ba Masmur 133 baris satu ngagai tiga ngingatka kitai iya nya kuasa begempung. Lebuh kitai begempung, Tuhan, hadirat Tuhan, berkat Tuhan deka mengalir ba nama-nama utai dikereja kitai. Amen. Nya menyadi batang ajar jaku ajar ku ngagai kitai. Nadai gempung, kitai enda ulih ngereja utai. Tang begempung, kitai deka bulih mayuh agi. Amen. Lalu enggau tu aku deka nyimpul kitai nyangka aku ngangauka tim puji sembah kitai. Okay. Okey, aram kitai bediri. Bala menyadi kitai nya sida deka ngiring kitai. Ya kitai belematika pengidup kitai. Awakka pagi tu kitai meresa pengidup ke kitai. Hallelujah Jesus. Jesus terima kasih Tuhan. Hallelujah. Jesus. Satukan kami. Hallelujah. Satu dalam kuasamu. Bersaudara. Biar kami satu. Seperti kau dan Bapa satu. Dunia lihat kau dalam kami. Jadikan kami sehati sepikir. Biar kehendakmu jadi ku menyatakan rahmatmu jadikan kami satu. Kita deka belagu lagu tu baru. Haleluya Jesus. Awakka Tuhan nyadika kita sesatu dalam kasih. Satukan kami satu dalam kuasamu. Sebab kami bersaudara. Kami satu seperti kau dan Bapa satu. Yang lihat kau dalam kami. Jadikan kami sehati sepikir. kami di serega, terima kasih ke jaku ajar ti manah ngagai kami pagi tu. Kami diajar begempung begulai enggau Allah Taala. Ngelala sapa Jesus nya nyadika ketuai ba pengidup kami, nyadika raja, nyadika pengiring, nyadika segala-galanya ba pengidup kami. Lebuh kami begempung, Tuhan ngelilihka urapan Iya ngagai pengidup kami. Kena kami ngereja semua utai. Kami mega harus begempung begulai enggau diri sendiri, pangan diri. Tuhan, kini-kini kami bejalai nama organisasi ke endur kami gawa. Lebuh kami nyadi orang ti begempung dia mai orang oh begempung, mai orang begulai, mai orang ulih ngereja semua pengawa, mai utai ti manas nyadi ba pengidup kami. Tu meh kami nyadika ejen nuan, nyadika misi Allah ba pengidup kami mai orang begempung, mai orang begulai, mai orang besaup ngereja semua pengawa. Lalu nya lebuh kami datai ngagai endur nya Tuhan, endur nya amat-amat dipulihkan. Nadai nyadi temawai agi. Kami datai memulihkan tempat ti charut, tempat ti enda begulai, tempat ti enda besaup, tempat ti enggai bepeda pangan diri. Lebuh kami datai kia, kami mai gempung Allah Taala, kami memulihkan tempat nya Tuhan. Kami besampi, kami ukai orang ti mai penyarut tang mai damai sejahtera Tuhan, mempersatukan satu komuniti ti besai tu. Ti mayuh iya cabang, mayuh iya pengingin ati ti berbeza. Tang kami datai laban kami bisi Roh Allah Taala. Kami ulih ngempung semua orang begulai. Kami mega ulih ngempung ruang bilik kami, Tuhan. Oh, kami besampi dalam nama Jesus, Tuhan meri kami penemu nyadi ketuai, mai bala anak kami, bini kami begempung ngereja semua pengawa, besaup ngereja semua pengawa, rindu ke pangan diri. Pengerindu nuan nya, Tuhan. Menya nyadika urat rakat ti nanggam pengidup ruang bilik ti besai tu. Jesus, nadai utai ulih mechahka gempung nuan. Lebuh Allah Taala ngempung kami, lebuh Allah Taala bejantilka kami enggau pengerindu Iya, nadai pengerusak ulih datai ba ruang bilik nuan. Gereja ti besai tu, oh mayuh menua datai begempung, mayuh bansa datai nyembah nuan. Ketegal pengerindu nuan kami ulih begempung. Lalu utai ti besai deka nyadi. Mayuh pengawa ti besai ulih dikereja kami laban kami besaup ngereja semua pengawa. Pengawa nya lempung. Kami gaga, kami puas ati, kami menghargai semua sumbangan bala menyadi-menyadi kami. Enda dipeda mata kami, tang Allah Taala nemu semua pengawa dikereja sida iya. Amai jaku nuan padah Tuhan. Semua pengelelak kami nadai pulai ke pengelebu dalam nama Tuhan Jesus. Terima kasih ke pemanas nuan pagi tu. Kami gaga ati Allah Taala nya bisi enggau kami. Roh Kudus nya ngempung kami nyadi siti tubuh ti besai, nyadi siti gereja ti besai, gereja endur tempat Roh Kudus Tuhan diau laban dia bisi gempung Allah Taala. Terima kasih Tuhan. Lebuh kami pulai ngagai endur tu, Tuhan nuan enggau kami, nuan meri kami pejalai ti likun, nuan meri kami ati ti lantang, Nuan nganjung kami ngagai misi Allah ba pengidup kami. Terima kasih Apai. Seliahka utai ti enda manah. Baik ati kami tu penuh enggau ucapan syukur laban Tuhan nya chukup manah sebab pengidup kami. Ukai semina ninga rita orang ngasaika kereja ajih Nuan, tang kereja ajih nya nyadi ba pengidup kami ketegal kami ngelala Allah Taala ti idup. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi semua nyebut Amen. Haleluya. Tuhan berkat ke kitai. Betemu baru ba minggu ti ka datai. Ya. Betabik jari enggau pangan diri. Amen. Amen. Haleluya.